Padamu. Nong tu dalam ara da kania teron arat ni tum ongdung ba ni tum pini rada kam klem chetek long lo lage ni tum pini ni tum kaching honai dwar bagori constituency IM made tum kaching honai sir Richard to bialang mi thang akhi pensi ni tum la pini nong tu made tum kania teron arat phanalang li nang rab lo ni tum han sen gravel mane towar ni tum han mesen men ni tum hanang thok pilo ni tum han GCB la pen tractor ta melang li ni tum hanang PC ni tum alang li phan ning klok men ni tum churu par pik lo sonak sika do we rong siara ta mi tum ning sam lo lang li phan la puson ra ta phan kerap thek a IM mate asong japu ni tum non kewang jilang MEC election ta mi ni tum alang li phan sia ko ni tum pahaidun pu basi ni tum chichak lo la pen sontak saksi ni tum akru pi par pik lo Sen gravel anda lang tangke akinang sot putin nale tum non kopilo PM pan kachini kenang sot ke lalo nilitum non mat ke lalo sen gravel alang tum nang thok pilo churu part pilo sitame mo ke wang jilang sontaksi itum development mande scheme jong si do pole ni tum han sontaksi power blocks tame la pen black toming tame alang li tum han nang wan pi tek bang wan pi boson ni tum ansu se alang li pan kurwang thuji lalo chaklo ma churu part pik lo aprangsi nilitum sar media tum dak nili tum arong kania teron rong nang hum report aprangsi media tum pan akeru pilo lapen stambe nili tum pini apor kamikleng be tu rong isi pen nili tum choropik aprangsi nili tum akhai research tok bi sar pan choropik lo alang li nili tum pan sen graver rong la nili tum arong kania teron rong pan palang nang matha pe nang pi pa choropik lo lapen adun thu dak nili tum VDC chairman alang li pan tambe nili tum akeru pilo alang li tum alang bithang akhi pen alang litum phan nilitum hana kang hon pe jok labang sa towar nilitum phan sen graver tangi pi pachoro par piklo la handon nililam te penga